Mae o'n 200 mlynedd ers iddo gael ei adeiladu, a pa well ffordd i ddathlu hwn na i adeiladu fo mewn Lego. Mae yr model yma efo 10,000 o ddarnau. Dwi'n meddwl nath gymryd i fyny at dair wythnos i adeiladu. Y person nath adeiladu yr bont yma, Steve Guinness, brick consultant a hefyd brick master Lego 2017. Mewn ffordd gwych o ddechrau uh, gwyliau Pasg bydd gweithgaredd a fydd Steve Guinness yn dŵad i Storiel Amgueddfa Gwynedd dy Sadwrn yr wythfed ar ugian o Fawrth um, i wneud dau weithdy cyhoeddus i deuluoedd. So fe'n gyfle i chi fedru adeiladu eich pont barth eich hun a gweld y technegau arloesol mae Steve wedi defnyddio felly. Mae yna sesiwn am 11 a 2 o gloch. Mae o am ddim a mae'r tocynnau ar gael ar wefan Storiel neu ar Eventbrite. Just teipiwch o fewn Storiel Bangor. Edrych ymlaen gweld.